I don't play. Guess who I have here? I have the talented musician, Dammy Krane. He's out, man. He's out. He's out. He's out. Don't play. Dammy, what you gonna say? What you gonna say? Okay. I want to say a very big thank you to my brother. Don't play. I no expect am, abi? Don't play. But there, you know, I know there are a lot of words that ought not to be said, and I want to apologize for this Tagbo death allegations, you know, all that. Make una still remember, David is my brother, and we're going to find a major ground to resolve everything. It's the World Star Movement. Expect more music. You done now. Abeg o, music, music, music only o. Music only o. Abeg o, we no wan hear Davido do this one, Davido that. No. Abeg, abeg. Don't play. Don't play, else you gonna learn. And you go learn the hard way. Music only, music only, please. Let me give a shout out to my oga, the NPF NCCC. NPF NCCC. I don't play. Guess who I have here? I have the talented musician, Dammy Oga Uche. Oga Uche, you know, na my man. That's my papa. The police is your friend. The police is your friend. Now when you don stay for cell, how many days? Like, you We are here to protect When you get problem, you no go report to them, make dem solve your problem. You go dey talk. Now the police is your friend, but don't worry. We are going to surprise Nigeria with music. Kura kilo kosio. Yeah, shuku sheka, aya shumeka. Yeah, Caroline, save your drama. Very Dark Man, yes, this time I go say, make you and Dammy Krane go save that una drama for there. And I go use this opportunity talk wetin dey for my mind. Yes. I don dey do this news, dey bring this update, dey bring am, dey bring am, reach this certain stage, and I go talk my mind. My people, as you all can see, a good husband and wife, good couples, Queen Beautiful Chioma and her husband, King David, a man with a good heart, don release Dammy Krane despite all that he has said against them. At least the worst that anybody can accept na the cho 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 wey dem no get proof of, wey dem dey do to Chioma and her husband Davido, because say dem know say dem get soft mind wey dem take dey forgive. Even Davido papa sef, e get soft mind wey e take dey forgive. Yes, my beautiful people, how una dey? Welcome back again to my channel, and I bring you all greetings according to your time. Na here we dey today when VDM come out with some other Nigerians, some netizens, come dey beg VDM, Davido, sorry guys, say make Davido forgive Dammy Krane, Krane to abi Krano, abeg. My people, the thing come vexalize me, and the part wey vex me now, I wan tell una. Wetin make am be say VDM no come out since, call out Dammy Krane, say, "Dammy Krane, why you dey talk those nonsense wey you dey talk against Davido? Do you have proof?" I no see VDM o. If una see am say e do video, make una let me know. I no see am. Even sef, Uche Maduagwu, wey I know say e too dey do things wey e no suppose to do. And una know say we dey still dey position am for him side. Na him call out Dammy Krane one day say, "Dammy, this thing wey you dey do, do you have proof? Do you have proof?" We know say yes, Uche Maduagwu dey mumu o. E dey mumu him own mumu. E dey talk, talk, talk. But sometimes, una know say e never too tey when I bring one video come for una. Uche Maduagwu, that VDM, and the one wey e say na him be special adviser, Gege, e say him name na Genge, abi wetin be him name, na him know. My people, we get different categories of people in that Naija, abeg o. My people, my people, the thing dey vex me o, but I just dey laugh. Na so, my people, Uche Maduagwu come talk say make Dammy Krane go bring evidence. Many people like that. I no see VDM come out come talk. The only thing wey I hear, e say e see who get dada. E hear say who get dada. E run come out. Oh, David, Uncle Chioma, man with after God. We know say Davido is a man after God's heart. You for leave am first. E was too so soon. You for leave Davido for where e dey. Do your ear like say you no hear wetin dey happen. Make you, I no know whether na because say you pleaded or not be because say you pleaded o, but I see say as VDM come and carry the matter put am for internet space now, The thing come go viral. I tell una say if you reach internet space, na only the matter na im dey there. Na so people dey come out, dey apologize to David, dey apologize to David. And I see say many people still use sense for the matter. Due to so many apologies and some of the 30 BGs, dem don dey still dey chook mouth, dey put. Say okay, say make Baba wey be David forgive am, abeg. And some other netizens come chook mouth, follow VDM dey beg. And una hear that part when VDM and some people, no be only VDM o, dey call her Davido, Okochoma, Chom Chom husband, Papa Ibeji. My people, e no get anyhow wey e go be. Me, I already know say Davido will be touched. Because una know why? Everybody know say once you mention his wife, once you just mention Chioma put for matter, even if Davido be wan punch you before, you go even bring him hand back, e go turn back. That is how you go take know how Davido divinely love that his wife. And aside that, Blessing CEO don come out, come tell us say David is indeed a man of peace. Let's forget the fact say e don dey take style, dey still dey go back, dey chook mouth, dey put for Davido matter small small. But we don already hear say dem say Davido is a man of peace. Wetin una wan come talk? He's a man of peace o. His wife is a woman of peace o. Yeah, she go don go now, go tell am say, "Abeg, my husband, forgive am. Abeg, listen to the masses." Wetin make am be say dem give Davido credit, award in Atlanta, Georgia, as a good citizen. I did the video here during that time. So, my people, Davido is a good citizen of Nigeria, is a good citizen of America. So, my people, you don forgive am o. Una wey remain, if una like, because dem don still dey lie another one o. My people, which I will show una at the end of this video. Dem don already start to dey lie another one. Make una continue to dey lie. Dey lie wey una know say na lie una dey lie. Una go continue. Just like that guy wey go come out, he go say the Nigerian celebrities' children no be their children. Then when you go bring am come outside, knack am petition na, you go start to dey beg with that your kpolo eye. My people, my people, make una watch this video. I dey come back. The juju wey Chioma take hold Davido, make Davido marry am, e don cast. The video now dey trend everywhere this morning now. You know say anything wey I dey talk, eh? I dey get the evidence. I fit talk am say this thing no be ordinary. But una see the juju wey Chioma take hold Davido, make for marry am. Una see am. It's just a symbol of You go cook, abi you no go cook? A woman should be. Sabi cook. Not just that, Sabi do. a typical woman. Wetin no fit do? Put your hand together for that. Wetin no fit do? All right. You see the juju wey Chioma take hold Davido make marry am? Davido na use the mouth take confirm am. Where the juju lies. She sabi cook, she sabi do. Girl wey sabi cook, e get respect, e get character, e loyal, e no dey misbehave for social media like many of una. And the woman dey hardworking. Okay, she even fine, she get front, she get back, she go school. Why dem no go marry that kind person? No, tell me why dem no go marry am. Eh? Na envy just dey worry all of una. And this is the last video I will do for this Davido marriage. Because anytime una dey post rubbish, anytime una dey talk rubbish, e still dey vex me. And if una talk any rubbish again, you see this one, I go knack am for somebody head. Na too dey talk rubbish. Wedding wey be like say dem do, dem use SUV of 2025 model, 2025 wey we never reach. Dem use am take do gift for Chioma. Which family? No na, you no get sense. Your family fit run am? SUV 2025 model. E never even reach Africa. Dem order am come use am do gift for am for wedding. Na still dey talk, I can't be in Chioma shoe. Na smelly shoe dem even suppose pull una. Shey you see how marriage take dey come now? Davido confirm am to una, na e sabi cook, e sabi everything the girl sabi. Some of una na to buy organic cream, just to bleach, you just do nyash, do breast. Okay, cook now, you no fit. Respect, you no get. Loyal, you no get. Some of una now, to even boil egg, una no sabi boil egg. And you dey expect to marry big name. Dey expect to marry big man, huh? To even cook, una no fit. If man wan flirt, if man just wan enjoy, or man just wan knack you, if he look your beauty, take knack you. And you go just look your beauty, ah, this girl set, this girl fine, go knack you. But if man wan marry, if man wan marry, e dey go for quality. E dey go for whether the woman sabi cook, whether the woman sabi clean house, whether the woman go school, whether the woman, whether e get character, whether the woman get sense, whether the woman dey loyal. Whether, na all these things dem go look out for. And those things, many of them wey dey the social media, una no get. You no see the wedding yesterday na? Person wedding seize the full Nigeria, shut Nigeria down, seize internet on the 23rd, on the 24th, and yesterday 25th. Even today now, wey be 26th, you see they shut down the internet. Your family go fit do am, your papa go fit do am, your mama wey dey endure with your papa, your papa good reach Davido. Una too, una no dey talk anyhow. I can't be chairman shoe. Oh, Davido is a cheat. Oswald, your papa no cheat on your mama, your mama no still stay with am. Who even, in the first place, all the nonsense wey una dey talk, who don even catch Davido red-handed? Say na cheat. Una no suppose know say all this thing na internet saga. Una no suppose know say all those one na internet this thing, they just dey talk nonsense. Just to spoil the guy name. See the wedding yesterday, na everywhere shut down. But the only thing wey pain me pass for this Nigeria na some artists. Na now e don dey clear now say Wizkid really dey beef Davido. Na e clear say Wizkid dey beef Davido. Let's tell ourselves the truth. Is it not clear to everybody now that Davido is the biggest artist in Nigeria? No, no, no. Is it not clear to everybody now that Davido is the biggest artist in Nigeria? No, let's tell ourselves the truth now. Which artist wan do marriage now like this? Wey go fit shut down the full country for good 3 days, go shut down internet? No, tell me the truth. Your favorite, that your artist, if you do marriage, 2 years go hear am. No, let's tell ourselves the truth now. Pride, pride. No see make Wizkid go. You should not know. All the Olamide o, the Patoranking o, them Chike o, them which artist? Everybody full there. Think of all the big big artists, they full there. Then Young John, the wicked producer, everybody, them Don Jazzy, them, wetin you wan talk? He say make Wizkid, you still loyal, still go the wedding. He still dey do she, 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 no still go the wedding. No, it's clear to everybody now that Davido is the biggest, eh? No, it's clear to everybody now that Davido is the biggest artist in Nigeria. Take it or leave it. When you see truth, you go talk am. Only Wizkid na no come. Wizkid, Wizkid, Wizkid go talk to you for this social media. So tey you go loyal, you go humble. Or you too raise shoulder. E no good. Na your fellow artist, na your fellow guy, na him marry. Congratulations, e no let you write. E picture, e no let you post. E wedding, e no let you come. No worry, sha. This Wizkid, we will talk to you for this social media. So tey you go calm down, you go become the kind artist we want for Nigeria. Because we like you, we no hate you, we love you, but we want you to be a good guy. All this your, this way they do. Allow your boy, allow your boy. You go bring her down, bring her down, bring her down. In fact, I'm leaving this country. Hey, Oga, abeg, people wey dey talk truth like that, they no dey carry dey leave country like that. Abeg, stay so that you go dey tell people wey no get sense, sense, make dem dey hear. And with that being said, my people, na me bring this very update, na me bring this video put for here, so that my correct, correct people in the building, una go happy small. So that una no go dey too vex, because I know say that release wey Dami create, they go release am quickly like that. Only 5 days, abi how many days? E for stay there like at least 2 weeks, and dem no use bad belle dey judge for where you dey for there o. Say, "Hey, why is this lady saying like that? Why is she talking like that?" That is only if you know wetin Dami Crane don do. The condemn wey e don condemn Davido name for social place, eh? And not only social media place. Una know say all those lie na im dey go viral pass. But when they go bring out the truth, come amend, e no go come out o. No be as this lie now, they don dey blow this lie, they waka everywhere. Say Davido go fight, say because he want to see Wizkid for Seyi Vibez, blah, blah, blah. My people, na that one na im dem dey carry dey narrate everywhere. Wetin concern Davido with Wizkid? When he wan go fight, he say make he go see Wizkid. If Davido dey look for Wizkid, Davido no know where to get Wizkid, see Wizkid. And wetin he dey look for am is friendship by force. Wizkid don stay o, Davido don stay o. Every day by day, people go dey lie, dey lie, dey lie, dey form up something. Eh? Dey forge something, dey put for the two name. Me, I don't know. This lie wey dem don sit down on top, dey lie, dey lie, dey lie for where Davido dey. And the once the guy just stand up, react, you go hear something like, "Oh, he's using influence." Chai, influence wetin? So na that one come make una carry evil hearts, dey defamate people like una. Something wey you know say dem no go do to you. People like you, human being like you, you go just dey talk lie, talk wetin your eye no see, wetin you know say in your mind sef you just dey talk. And the thing now is so obvious that so many people want to be doing it because dem know say, ah, if I talk, Davido no go come for me. Davido, abeg, try to dey come for them. And you for do this case, make e just dey like the case of Wizkid and Linda Ikeji. Na so you for do am, make the matter shake internet well well, pass like this wey e shake, so that before the rest go start. No be as I dey talk to una for, if you go Facebook, probably a video of Davido wey be say no be now, and dem don go bring am come out, attach the thing together, form am. All these things dey start from Twitter, from Twitter you go enter for Facebook, from Facebook, because at least some people for IG, dem still dey fear God. I know say YouTube people, some of them no dey sabi dey carry lie well well too. But una see that Facebook people, dem no dey fear God. So my correct correct people, make una no vex o. Queen Chioma wey get good heart and the King Davido wey get good heart don give order and dem don release the Dammy Krane. And as soon as dem release am, the one with the forgetting story wey dem dey call am say Samklef, e don wake up for where e dey. E don start o. Where those Sophia people? I think una don hear Dammy Krane now say e no know wetin e dey talk about. See head dey kolo, e dey mentalisi. My people, my people, abeg make I leave una for here. Una do well, my people, for watching. As I will see you guys in my next video, because if I carry that one wey dem dey call am say Samklef matter come here, the matter go long. So make I leave the video here. Thank you for. Good morning. Good morning. God have mercy upon us.